llwyddo yn y bair môr, a ddaw atom pan fo'n hymlon sydd wedi di yn erbyn am gael ei hadrodfa. Bod carifigru yn bewis, yn grygder, yn rym sy'n aros. Ymdreg yn y byd trwsga. Unwaith, mewn I'm glass at a bully table. I'm secret and here's a door cover. I go unless been of you. I'll a girl of the table. A chimera of a rallow of the skin. A day high of cardia Celtica. Gwenmain. Beth ydym ni heb ddŵr a gwynt y môr sy'n gadael i'r wylan esgyn fel cerig mwyn ydym yn torri i'r môr yn hysbethu a'r llyfnu a bydd angen yn ddŵr na'r cyrraedd yna bydd y llanw'n ddysgu'r